Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizinle birlikte makyaj yapmak istedim. Sonra dışarı çıkıyoruz. Şöyle 30 SPF'li krem nemlendirici sürüyorum. Çok dışarıda kalmayacağım. Şu an bana bu yeterli. Videonun başında direkt ben mi çıktım yoksa başka bir girişte miydim bilmiyorum. Girişte sessiz vlog denemesi yaptım. Beğenir miyim, beğenmez miyim, koyar mıyım hiçbir fikrim yok. Eğer koyduysam lütfen yorumlara ne düşündüğünüzü, nasıl olduğunu bana yazın. Şöyle kremi güzelce yedirelim. Güzelce yedirdim. Bu biraz beklesin. Göz altıma kapatıcımı sürüyorum. Ben onu da biraz bekletiyorum. Bu arada size bakarak makyaj yapıyorum. O yüzden çok kendime görmüyorum. Özgür'ü dün yolcu ettim. Bulgaristan'a gitti. Muhtemelen yarın veya öbür gün gelir. Kısa bir seyahat olacak. Ben de anneme gideyim dedim. Efe'yi çok özledim, biliyorsunuz bir süre Efe ile yaşadım ve şu an yokluğunu çok hissediyorum. Akşama birlikte pizza yapacağız. Bayağıdır canım pizza çekiyordu, ev pizzası. Anne dedim birlikte yapalım. Hava da çok güzel, bir tık serin. Şu kaş jeline aynaya bakıp hemen süreyim. Hatta sizi de şöyle alayım. Jel kurusun, ondan sonra tekrar tarayacağım. Bu arada jelim Misha'nın bir jeli. Görünüyor mu? Çok memnunum. Bayağı kalıp gibi yapıyor. Kapatıcım da Fit Me. Kaç numara? 15. Fırçam da Naşita'nın 136 numarası. Bunlardan çok memnunum. Bunlar benim fix kullandığım makyaj malzemelerim. Zamanı geldi. Zaten önümüzdeki haftaya randevum da var. Bayram için almıştım. Hem tatile gidiyoruz. Orada da rahat ederim. Biliyorsunuz ki ipek kirpik de yaptıracağım. İlk defa bakalım nasıl olacak. Şöyle şalıma değdirmeden. Göz kapaklarıma da sürüyorum. Şimdi Misha'nın aldığı kaç numara? Bilmiyorum, muhtemelen blusher yazdığı şey adıma hiçbir fikrim yok. Bunu nereden almıştım? Gratis'in markası mı acaba? Pudra 01 numara. Şimdi bir rimel sürelim. Tamamdır. Makyajımız bu kadar. Bir de parlatıcı yani. Tamamdır. Şimdi buraları toparlayıp çantamızı hazırlayalım. Dediğim gibi annemde kalmak istiyorum. O yüzden işte birkaç bir şey çantaya atalım. Hazırlıklı olalım. İlk olarak bir çantamı değiştirmek istiyorum.
Şimdi bunları ek bir dış fırçamı koyuyorum. Şarj aletlerimi alıyorum. Diğer kozmetik şeyleri ablamdan ve Sude'den bulabilirim. Başka ne alayım? Pijamayı da oradan alırız. Tamam, bu kadar galiba. Şimdi aklıma geldi. Dolap uygulamasından bu sweatshirt'ü sattım. O yüzden bunu bir poşete koyalım. Çünkü yarın kargoya götüreceğim. Açıklama kısmında dolap uygulama hesabım var. Oradan girip bakabilirsiniz. Hala satışta olan ürünlerim var. Biz Efe Bey ile buluştuk. Markete geldik. Bu saç ne Efe? Burada bana bak. Vın vın vın. Çok yorulduk. Değil mi Efe? Çok yoruldun mu? Bu ne ya? Bu ne? Abu. Abu. Gel bakalım. Neler alacağız? Şöyle. Anneanne bize mısır dedi. Bundan alalım. Bunu tutabilir misin? Bunu tutabilir misin? Tamam, ben koyarım. Taşıyabileceğimiz kadar alalım. Yaklaşık olur mu? Bir tane kola. Bir de küçük. Hayvan alıyoruz. Tarifine bakıyoruz. Tamamdır. Hadi misin? Haydi bakalım. Bu görevi de başarıyla yerine getirdin Efe. Vın. İşte Efe'nin gerçek yüzü. Teyzoş, akşama gezeceğiz, akşama. Yardım et bana, hadi. Al teyze. Kaldır. Kaldır, hadi ben de bunu alayım. Harikasın. Hayır hayır, eve. Gel eve gidelim. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Teyzeciğim. Ben eve gidiyorum. Hadi gel onu anneanneye verelim. Onu anneanneye verelim mi? Eve kuşu uyuttum. Şimdi mutfağa geçiyoruz ve pizza yapmaya başlıyoruz. Efe'yi uyuttuk ve pizza hamuruna başlıyoruz. Malzemelerimiz un, tuz, yarım su bardağı zeytinyağı ama bizimkisi biraz fazla olmuş. Bir paket maya ve biraz su ısıtıyorum. 2 su bardağı ılık su, bir paket maya. Karıştırıyorum. Böyle biraz bekliyorum mayanın aktif hale gelmesini. Sizi de yakınıma alayım. Şimdi bakıyoruz. Bunun üstüne sırasıyla malzemelerimizi ekliyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağı. 1 yemek kaşığı tuz. Sıvıları ilk önce bir güzel karıştırıyorum. Buna geçiyoruz. Göz kararı un koyacağım. Malzemeler aklınızda olsun. Göz kararı yapabilirsiniz. 2 tepsi yapmayı planlıyoruz. Kalabalığız çünkü. Bunu elemedim ama bir şey olmaz herhalde. Tamam. Ellerimi yıkadım. Tırnaklarım kısa. O yüzden eldiven giymeden yoğuruyorum.
lezzetli oluyor hem daha kolay açabiliyorum. Sen açarsın artık. Ben yoğurdum. Şöyle leğenin içine zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Kapatıyorum ve 1 saat mayalanması için bırakıyorum. Şimdi sıra sosu yapmakta. 2 adet domates aldım. Robottan geçireceğim. Siz rendeleyebilirsiniz. Bolca zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Çünkü hamura da ekledim. Fazla olmasın. 2 adet domatesi rendeleyip ekliyorum. Şöyle bir sosum var. Onu ekliyorum. Bunlar tamamen kendi zevkinize kalmış. Ve en önemlisi salça. Ben ev salçası kullanıyorum. Domates. O yüzden şöyle 2 kaşık kadar. Şöyle göstereyim. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı nane, 2 yemek kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı kaynayıp biraz suyunu çekince domatesler, sosumuz hazır. Şimdi biraz daha büyük ateşe koyacağım ve ağzını kapatacağım. Kaynayınca kısarım. Biraz da öyle bekler. Sonrasında hazır. Şimdi iç malzemelerini hazırlıyorum. Geçiyorum. Tamam. Bir zarar yaptığının farkında yani. Ah yoktu. Ondan sonra artık temizdi zaten yani. Topladım. Teşekkür ederim. Annem kahve yaptı. Çok mantıklı. Bir tane de soğan koyacağım. Ben çok seviyorum pizzada soğanın tadını. Böyle. Bu kesimin adı ne? Jülyen mi? Böyle kesiyorum. Ayırıp koyuyorum pizzaya. Ama olmadı. Daha yeni çıkıyordu aşağısına. Şöyle 2 kutu mısır da koydum. Tüm malzemelerim burada. Şimdi burayı karıştırıyorum.
biraz pişti ve sosumu koyuyorum. Sos da bu arada şöyle oldu. Görünüyordu umarım. Pizzalar oldu. Biz şimdi yemeğe geçiyoruz. Mama. Haydi. Şimdi anneme kargo geldi ve kutu açılımı yapalım dedik. Ben hayatımda ilk defa kutu açılımı yapıyorum böyle. O da çöp kovası. Evet, çöp kovası. Benim beklediğim çöp kovasından değilmiş. Bana sorsaydı başka bir şey verirdim. Ama bunun galiba kapağı akıllı bir şey. Yok, akıllı değil. Ama bak şurada şekli var. Hadi bakayım. Biz seni bugünler için okuttuk. Çok basitmiş arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Peki çevremdeki herkesin bugünü beklemesi? Ne gibi? Herkes hemen havaya giriyor. Yok hayır, kapağı takmak için. Anladım. He, evet. Aslında bak onu şuraya, burayı kapağa takıyorsunuz. Evet işte. O zaman işte mantıklı olur abla o kapağın. Diğer türlü ablacığım. O zaman bu kapağın öne gelmesi mantıklı olur. Amacına uygun çok kullanmayacağız ama ben sevdim. Diğer türlü diyorum. Öyle mi? Sen gerçekten bunu anlamadın mı? Ben diğer türlü içine doğru. Nasıl buralar, çerçeveler? Ya neyse bu arkadaşlar olmazsa normal daha, olur. ben daha çok Hayır. mühendisim. Ama Mesela burada şimdi- mermer olmadı burası. Oldu, kapak kapalı. Ya biz şimdi videoda kavga mı edelim ya? Yapacağım şimdi gördüm. Ya ben sadece şey yapmak istiyorum. İnat uğruna yaptıkları. Böyle. Tamam, burası yanlış yapmış. Hayır, diğer türlü takar mısın artık şunu? Ama ben çok şunu gösterip dışarıda- kapamak istiyorum izninle. Hayır, dışarıda çok çirkin. Ne bu? Bak böyle ya şimdi. Şunu şöyle alıyorsun, böyle mesela sıyırıyorsun. Neyse bu da seninle son kutu açılışım. Annem bunu gerçekten dışarı takmak için almış. Anne seni hiç tanıyamamış. Yani şimdi mesela mutfağa giriyorsun. Hemen bir şey yapacağım. Bir dur abla. Ve şurada çöp kovası var. Yeter artık. Yeter. Sizden çok sıkıldım. Bu gece annemde misafirim. Herkese iyi geceler. Afiyet olsun. Hadi Bihter.
çarşıya çıkıyorum. Hem kargoyu falan vereceğim. Sude'den bir ceket giydim. Buradan selamlar, teşekkür ediyorum. Muhtemelen çünkü videodan görecek. Çantam hazır. Efe Bey burada. Efe, ben Alp'te gidiyorum. Alp'te? Ama ben tek gideceğim. Neyse. Bizi umursamadı. Dışarıda görüşürüz. Hello. Yani şu an arabanın içi kaç derece, dışarısı kaç derece? Acaba kaç gösteriyor mu? Göstermiyor galiba. Ablamın arabasıyla çıktım. Benim arabam yok. Özgür arabayla gitti iş seyahatine. Sesler artmadan güncelleme yapacağım. Çarşıda işlerimi bitirdim ama açamadım. Çok sıcak ve çok kalabalık. Şimdi gideceğim, kumaş alacağım. Gülhan anneye bir elbise diktirmek istiyorum. Bir model beğendim. Ondan sonra abiye elbiselerimi ben kiralamaya veriyorum. Şu da umarım rahatsız etmiyordur. Abiye elbiselerimi kiralamaya veriyorum. Onları götüreceğim. Sonra dolap uygulaması için kargomu vereceğim ve bitecek sanırım ama anlatamam size sıcağı yani. Tamam, yaz geldi. Allah'tan bu ince ama haliyle kapalıyım ve ne kadar ince olabilir? Size yine güncelleyeceğim. Çok fenalar. Kargo işini hallettim. Bir kargo ne kadar zor gönderilirse o kadar zor gönderdim. Ama ilk defa da bu kadar güzel kokan bir kargo şirketine gittim. Belli, temiz bakıyorlar. Neyse, konumuzdan alakasız. Kargo tamam, dolap işi tamam. Bugün çok fazla minik minik işim vardı. Umarım hepsini halletmişimdir. Yani düşündüğüm, not aldıklarımı falan hallettim. Anneme geçiyoruz. Bir rahatlamak istiyorum. Sizi açmadığım esnada kayınvalideme, Gülhan anneye de uğradım. Hem kumaşı bıraktım hem bir kahve içtik. Şimdi ışıklardaydım. Annem de görüşürüz. Çok konuşuyoruz biriyle. Şu an Efe'yi düşünüyorum. Efe hiç öyle değil. Ama şimdi bak,